Okay, Showdown. Und es ist jetzt der letzte Level. Oh, meine Ankündigung. Oh Gott. Ja, so, meine Freunde. Müssen wir das so klären, ha? Oh. Ja, toll, schön. Ja, warte mal. Das war beschissen. Machen wir anders. Die kommen nämlich von da hinten. Pass auf. Geschenk des Hauses. Einer lebt noch. Jetzt nimmer. Den hat's ganz schön zerlegt, schön. Alter. Oh Gott. Schau dir das an. Diese Terroristen. Und scheinbar haben die einen Granatenwerfer, ha? Oh. Ich sollte die vielleicht runnerschießen. Ja, triff ich die? Schon, gell? Einer weniger, warte mal. Mann, wo ist denn hier? Wo ist denn der? Da oben. Oh. Du Sau, du. Geh mal runter. Lebt noch. Ja, fallt der mal um, ha? Was für eine Scheißstelle, ha? Ja, komm ich da nicht vorbei, ha? Ja, gut. Überzeugt. Das heißt, ich muss den Typen runnerschießen. Aber wie? Viel Zeit hab ich nicht. Ja, warte mal. Können Sie mal warten, ha? Deckung! Und? Es hat nichts gebracht. Toll. Ja gut, ich seh schon. Somit kommen wir nicht weiter. Das ist wahrscheinlich die schwierigste Stelle vom ganzen Spiel, ha? Und ich hab sehr wenig Zeit zum Zielen. Das ist das Problem. Nicht das. Ja, kann ich denn? In der Bullet Time, ha? Wow, war der Pfosten. Und? Er liegt, jawohl. Immerhin. War zumindest ein kleiner Erfolg. Genau. Ja gut, geht noch nicht. Diese blöde Sau, ha? Da kann ich warten. Alter. Na, auf die Entfernung ist es ein bissel schlecht, gell? Muss ich zugeben. Und das war's mit meiner Bullet Time. Aber sie sind tot. Oh Gott. Einer. Kumpel, geh vira. Zwei Stück. Gibt's einen Zaubertrick? Ach so. Er kann nicht zaubern. Er rennt einfach durch. Eben so. Jetzt hätt ich gemeint, ich kann die zwei Herrschaften in Brand setzen, aber sie laufen einfach durch. Das interessiert die gar nicht. Scheinbar ein Treppenhaus, ha? Die Nummer zieht nicht. Gut, muss ich aufpassen. Nicht, dass einer von hinten kommt. Was? Warte mal, umfallen. Das wär mir ganz recht. Komm ich vielleicht da mit? Nicht das. Schau her mal. Kumpel, bleib da. Das war dein Fehler. Oh. Und ich glaub, das war bescheiden, oder? Schön. Ja, sag einmal. Noch einer. Komm mal her. Und scheinbar endlich alle tot, oder? Gott sei Dank. Und da hinten gibt's Painkiller. Da oben genauso. Geil. Genau mein Ding. Zwei Stück und ich brauch keinen einzigen. Und später, wenn ich's brauch, krieg ich keinen. Oh. Kommt der her? Der humpelt schon. Jetzt liegt er. Und mit der Munition für die Colt Commando sind sie relativ sparsam, gell? Wenn ich das mal erwähnen darf. Diese Sau, seht das? Hat er mal die Granaten umgeworfen. Jetzt brauch ich auf jeden Fall die Painkiller. Warte mal. Jetzt muss ich nochmal umlaufen. Hilft nix. Der Typ war so unverschämt und hat mir die Granaten um den Dong geworfen. Weg das. Jetzt hab ich sieben Stück. Allerdings, wie wir wissen, halt das nicht lang. Sieben Painkiller sind gleich aufgebraucht. Öfter speichern, gell? Das kann ich mir nicht angewöhnen. Ja, sag einmal. Fallt der nicht um, oder was? Ich häng fest. Diesmal war's auf jeden Fall besser. Oh, eindeutig besser, schön. Was? Kann er da? Ja, warte mal. Komm ich da nicht um zu die Painkiller? Was ist denn das? Was passiert, wenn ich da reinkomm? Komm da. Und durch. Ist das eine Gemeinheit, ha? Erst soll ich springen und dann erschießt er mich. Wart noch. Ja, du Sau. Mach der net nochmal. Okay. Oh. Oh, schee, wie er springt. Das war der Sprung ins Verderben. Und da hinten gibt's jetzt die Painkiller. Nimm ich mit. Schau dir das an. Vier Stück. Und ich brauch grad einen. Oh. Oh Gott, wo kommt der her? Deckung! Kommt schon. Wow. Hast du das gesehen? Diese gscheite Sau. Wo steht er? Ja, pass auf, Kumpel. Die abgeschnittene, brauch ich die noch? Nehmen wir mal die Berettas. Nicht besonders wirkungsvoll, ha? Wo sind die Typen eigentlich hergekommen, ha? Ich bin nämlich da gekommen. Sind die auch da durchgesprungen, oder was? So, pass auf, jetzt gehen wir mal da rein. Mona, looking good. Max, we gotta stop meeting like this. It will be a cold day in hell before I let a narc cop stop me. Miss Sachs, do your job. Relax, Max. You're a nice guy. I don't kill nice guys. You're not bad yourself. It was different when Horn wanted Punchinello dead, to cut her ties to the Mafia. He deserved to die. The same goes with her. She's the bad guy here. Her sister was whispering to her in my favor. I knew the appetites of ghosts intimately. They hungered for revenge. No! A gunshot boomed and she fell down in slow motion. She was a nice girl, not really a stone-cold killer. And now she was stone cold dead. Like religious fanatics or loyal samurai, Horn's private army was coming at me. Max Payne located. Oh Gott, sehen wir uns. Wie Schweine. Wow, schön. Jetzt kann ich das gleich nochmal machen. Scheißdreck. Ja, pass auf, die kommen von da hinten. Dann nehmen wir am besten die Ingram. Das überspringe ich. Request assistance. Assistance. Wow, schön. Was für ein Treffer, hä? Schau dir diese Sauerei an. Schaut's da aus. Die arme Putzfrau. Jetzt brauch ich diese Painkiller. Gott sei Dank. Und scheinbar haben sie soeben Mona erschossen. Einen deutlichen Kopfschuss abgekriegt. Nehmen wir die Colt Commando. When the elevator came back down, Mona was gone. There was a lot of blood, but no body. Something clicked for the final time. My mind had never been so clear, as if somewhere high above the storm clouds were already gone, cold stars blazing from the black skies. Und Mona ist scheinbar weg, zeigt das. Hat der Schuss doch nicht so gesessen. Oh Gott, schön. Jetzt muss ich die Dinger wegschießen, sonst glaub ich, Do meh. Okay, zwo Stück noch. Einer noch. Meine leichteste Übung. Und vielleicht sollt ich speichern, oder? Man kann ja nie wissen.